אונז האמיר דא די משנה, דף קב עמוד ב', מ'הייבט אן א נייע פרק היינט, ס'איז נישט צו א גרויסע פרק, ממש נישט גרויס, ס'איז אונז נעמען ווייניגער ווי א וואך די גאנצע פרק, די פרק נאכדעם איז א גרויסע פרק, פרק נאכדעם איז גאנץ א רבישע פרק, יא פיין, זאגט די הייליגע, עס מיינט עס איז שווער צוצוגרייטן אבער עס איז קורץ פארצולערנען, זאגט די הייליגע משנה, האומר לחבירו בית כור עפר אני מוכר לך. דו ווייסט וואס מ'גייט טון? אונז גיימער לערנען די ערשטע צוויי משניות גלייך. so אויף קג עמוד ב' וואס איז technically אויך אויף די היינטיגע דף איז אויך דא א משנה. so מ'וועט לערנען ביידע פון די משניות, ווייל די גמרא פון יענע משנה גיימער נישט אנקומען. so מ'וועט נישט ענדיגן מיט די משנה. פיין. so לאמיר לערנען די ערשטע צוויי משניות אין די פרק. זאגט די הייליגע משנה, האומר לחבירו בית כור עפר אני מוכר לך. איך פארקויף דיך א area וואס איז גרויס א בית כור. דאס מיינט א בית כור אז מ'קען איינפלאנצן א area וואס אן average קען produce ן א כור פון תבואה. דאס א בית כור איז 75,000 square אמות. איז אזוי גרויס איז א בית כור. so האומר לחבירו בית כור עפר אני מוכר לך. יעצט היו שם נקעים עמוקים עשרה טפחים או סלעים גבוהים עשרה טפחים אין נמדדין עמה. so איך האב דיך פארקויפט, meaning אזוי, מען רעדט נישט אין א case איך נעם דיך אראפ צו א פעלד און איך זאג okay איך פארקויף דיך די בית כור. ווייל די בית כור האסטו באקומען די בית כור. אבער מען רעדט אז ער זאגט איך פארקויף דיך א בית כור עפר, איך דארף pay attention צו די ווערטער דא. עפר מיינט א בית כור וואס מען קען actually איינפלאנצן, נישט א בית כור וואס דו גייסט נוצן צו בויען א warehouse. מען רעדט א בית כור עפר אני מוכר לך. okay פיין. so יעצט איך האב דיך געזאגט בית כור עפר אני מוכר לך און דו האסט עס נישט געזען. יעצט וואס איז אויב היו שם נקעים עמוקים עשרה טפחים או סלעים גבוהים עשרה טפחים, ס'האט אין דעם לאמיר זאגן א גרויסע סלע, א ריזיגע גרויסע שטיין. איז עס די שטיין ווערט אריין גערעכנט אין די בית כור, אדער זאג איך ניין דאס איז א רשות בפני עצמו, און די בית כור דארפסטו מיך רעכענען, whatever, meaning נעם די area וואו די שטיין.